Rebo mangkukna warga di lelawak wisata Ciburui pada Larang Kabupaten Bandung Barat Genjelengku dicerakna orai Sananca anu panjang na kilometerta ora itu ditewaku warga nalika keenge rusep dietas situnya kaski kayakandina video amatir nalika warga moro orai gede di lelewak wisata Situ Ciburuy pada Larang Kabupaten Bandung Baratpo Rebo mangkukna. eta ora sanca kembangan panjang na kilometer teh Ten haja di tarewak warga anuker ngarusep di eta situ. cek salahsa u warga salila tilu bulan kato pernaken, eta ora teh remenkawanehan dina banget situ di sabudeun pemukiman warga kuki Tuna mata ngari Waken. Warga Geslila Ngadodoho tapi kakara benang bahasa teka haja Kajiret Ruruhit eluk anuker dipake ngusep. Nah baru muncul setelah 3 bulan ini muncul di, di situ ini. Nah kebetulan di situ saya tangkap. Enggak mau apa, -apa. ada cuman orang-orang aja sini pada ribut ada ular ada ular saya keluar. Begitu keluar di kebung, kebung saya kena sama saya di situ saya tangkap bawa ke darat. Panjangnya 3 meter jenisnya ular sanca kembang. eta orai teh Kiwari masih diamankan di imah salah seorang warga eta warga masihtajannya hoek dikemanakan eta orai Algi Muhammad Gifari Bandung TV